chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ ve, nawˬ bon ngaˬ baˬ ve, nawˬ bon ngaˬ baˬ ve, hk'a peu-eˬ g'a baˬ taˍ ve, nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hk'a peu-eˬ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, nawˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ kuˬ taˍ. Nawˬ bon awˬ tehˬ ngaˬ g'a tuˬ hk'a jaˇ, mawꞈ hk'aw yawˬ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ g'a hk'a jaˇ ve, shu cuˇ htaˇ kuiˬ htaˇ ngaˬ g'a hk'a jaˇ ve, ngaˬ g'a hk'a jaˇ ve, nawˬ mawˬ naˆ hoꞈ htaꞈ g'a poˬ k'ai tuˬ, ngaˬ dawˇ ha leh tuˬ hk'a jaˇ peuˬ ve, hk'a htaˇ chi htaˇ htawˇ, hk'a htaˇ chi htaˇ htawˇ, chi htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hk'a peu-eˬ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, nawˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ kuˬ taˍ. Nawˬ g'a te tuˬ ngaˬ a shaꞈ taˍ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ suh g'a yaˇ laˇ peuˬ. Shu cuˇ htaˇ kuiˬ ve, shu cuˇ htaˇ kuiˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a hk'a peuˬ, htaꞈ ngaˬ g'a hk'a peuˬ. Nawˬ ve baˆ hpfuhˇ tuˬ ngaˬ g'a hk'a ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve peuˬ maˇ laˇ peuˬ ve, Awˬ pa mvuhˇ miˬ lo, Awˬ pa mvuhˇ miˬ lo gaˬ tuˬ yaˇ hk'aw maˇ laˇ. Nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hk'a peu-eˬ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, nawˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ kuˬ taˍ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ shaˍ teˇ shaˍ kaˆ kuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ shiˉ yoˬ lo hk'aw ca nyi law k'o kaꞈ, chaw naˬ maˇ jaˇ-oˬ law. Seˇ hkaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi law k'o kaꞈ, chaw naˬ teˇ hpaˍ biˇ jaˇ-oˬ law. Lehˬ, kaˆ kuˇ jaˇ ve pa taw leh, shaˉ tsuhˇ ve, naˍ lawˇ teˇ cawˇ ceˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ caˆ naˬ ve teˇ hpaˍ, tcuh yehˇ naˬ ve teˇ hpaˍ, lehˬ hk'aw hk'aw naˬ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ daꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw leh, January ha pa 19 nyi, yaꞈ nyi shehˆ shiˉ teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui g'aꞈ mi la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la chehˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ geh bon lawˬ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ bon awˬ hkawˇ yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui bawˬ hkoˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui a pi cawˇ dawˬ na vaꞈ leh a shaꞈ 98 hk'awꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ lawn a te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpawˇ lo haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ g'a ga hpawnˬ taˇ laˇ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ shehˆ haˉ awˬ hk'aw lo g'a ga laˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh awˬ bon awˬ hkawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shu teˇ shiˉ htaˇ cawˬ nyaˍ piˇ a ve hk'e, leh aˉ nyi haˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ te leh 6 naˍ riˍ hpaˆ 7 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˬ puˉ cuˇ yehˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ ngaˬ hui aˉ nyi haˉ htaˇ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Leh yawˇ hui kuˬ a laˇ ve teˇ oˇ teˇ ha g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo 50 g'aˇ, yawˇ hui 50 g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hpawˇ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw 200, 200 hpaˆ a laˬ hk'e chaw maˇ jaˇ le 200 shehˆ a hk'e bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ g'a te taˉ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo g'a ga hpawnˬ k'ai laˇ ve Saˍ laꞈ uˉ saiˉ lawˬ maˇ k'oˆ, Saˍ ma ngehˬ le, leh awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve Saˍ laꞈ ma, Saˍ ma ziˇ hpawˇ raˆ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ yaˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ le ecumenical subject htaꞈ henˇ chehˇ ve, leˇ laˬ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga hpawnˬ k'ai laˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o yawˇ hui geh lo te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui Yangon lo MCC lo te feu laˇ ve bon lawˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chaw, aˉ nyi 18 nyi ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ 6 nyi, 25 nyi ve awˬ yanˇ teˇ shiˉ kaꞈ bon g'a lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Yawˇ hui ve awˬ lawn yoˬ naˉ bon lawˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chi teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ တလုံးတဝတည်းဆိုင်ရာ le ecumenical caˉ daꞈ leh hpawnˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ peu ve chi ngaˬ hui g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ nyi haˉ htaˇ yawˇ hui geh lo te aˉ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ chi laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ 6 nyi 25 nyi teˇ shiˉ k'o, neˇ maˇ geh k'awꞈ cawˇ ve yoˬ le. Ca caˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ hk'a lehˬ ha k'a စည်းဝေး awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui geh lo ca te la tuˬ ve yoˬ. Leh chi pa taw leh 25 nyi shiˉ peuˬ 6 nyi mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ htaˇ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ sha g'oˇ awˬ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ nyi haˉ yawˇ hui teˇ k'o awˬ caˍ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pehˇ noˆ yeˬ leh iˍ caˍ k'oˆ ceh tiˉ g'a dawˬ taˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ jaˇ. Neˇ maˇ geh gaˬ la laˇ k'o chi hk'e awˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ leh, lehˬ neˇ maˇ Laˇ huˍ yaˇ ve laꞈ meuˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, shu maˇ caˇ jaw ve, shu maˇ haꞈ yuˬ jaw ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ mehˍ pehˇ pehˇ hk'a dehꞈ te caˍ piˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh le ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ 100 g'aˇ yawˇ hui k'oˆ ve 100 g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ 100 g'aˇ k'o bon yehˬ awˬ chi awˬ chi k'ehˬ k'ehˬ hpehꞈ pa taw leh, hkaꞈ k'oe k'ai ve chi awˬ maˇ nyi sha. Yaˇ pa taw ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tanˇ ve a yiˇ maˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lawˬ k'o teh taˉ leh awˬ hk'e, laˬ tuˬ ve 25 nyi mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui bon yehˬ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˍ bvuhˉ geh teˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ 9 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ paˇ yawˇ hk'a dehꞈ g'awˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpawnˬ laˬ leh, oˉ k'oˍ peu bon lawˬ tuˬ awˬ pon chi hk'e shiˍ laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui hpawˇ lo yawˇ hui k'oˆ laˇ ve hk'e le, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ te pfuhˍ lawˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ te pfuhˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hkawˇ yehˬ te pfuhˍ gu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. K'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve geh teˇ geh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ g'a k'awꞈ te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ 6 nyi 25 nyi kaꞈ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh k'awꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e, shu chaw aꞈ kaꞈ ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ caˍ bvuhˉ lonˉ lehˬ bishop yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui geh lo k'o yawˇ bon maˍ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo ve father teˇ g'aˇ hk'a biˇ laˬ tuˬ ve, sister teˇ g'aˇ hk'a biˇ laˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ pa taw chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh haꞈ yuˬ leh, te caˍ te taw ve htaꞈ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ te caˍ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ yan ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve geh teˇ geh k'aw jaw hk'oˆ lo taˇ la leh awˬ ngaˬ geh teˇ geh bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga hpawnˬ leh chiˇ aꞈ k'ai laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a shiˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ la ve chaw mawˬ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh, LBC mawˇ htuꞈ htaꞈ g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, LBC mawˇ htuꞈ htaꞈ g'aw leh k'a chiˇ mvuh shaˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ 13. Maˇ g'uˇ miˬ laˬ g'uˇ teˇ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn uiˍ la uiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ, hawˉ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve Hkriꞈ ve kaꞈ hk'aw, awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ hk'aw yuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬ k'oˆ ve piˇ. Maˇ g'uˇ miˬ laˬ g'uˇ teˇ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ na g'a te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ la ve kaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui te g'a veuˬ. Cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ, hawˉ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve Hkriꞈ ve kaꞈ hk'aw, awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬ kuiˬ hk'aw ve piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ lawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ chaw hpehˇ hk'a lawˬ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ha lehˬ hk'aw suh tawˆ gaˬ la veuˬ. Bon lawˬ nyi chi mvuhˇ maˇ peuˬ kaꞈ, loˍ ve bon shiˍ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ. G'uiˬsha bon chi mvuhˇ te yoˬ. Awˬ piˍ po k'ai peuˬ ve hk'e, nyi ma awˬ piˍ baˬ taˍ loˬ. Nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ po chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, awˬ piˍ loˬ. Hk'aw suh ve juˇ luˬ hkawˇ, juˇ luˬ hkawˇ bon laˇ. Na sha ve a meuˇ hkawˇ, a meuˇ chi mvuhˇ ve, teˇ yehˬ leh yehˬ k'a hk'oˆ bon shiˍ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Te ve cawˬ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ hawˍ daꞈ piˇ. Hk'aw liˇ ha liˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te biˇ piˇ. Chaw mawˇ chaw kehˬ htaꞈ taˇ uiˍ piˇ. Iˉ kaˆ suhˍ awˬ shiˍ yuˬ loˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ meuˇ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ, yawˇ bon naˍ laˇ tuˬ te yoˬ. Hk'aw suh ve juˇ luˬ hkawˇ, juˇ luˬ hkawˇ hk'aw a mui chiˇ mvuh ve, te leh leh yehˬ k'a hk'oˆ bon shiˍ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ meuꞈ k'a hk'e pawehˇ teˇ ha leh, ceh nawˬ bon dawˇ pawehˇ teˇ ha leh, awˬ hpfuhˇ teˇ caˇ baˬ shaˉ teˇ caˇ, hk'aw suh ngaˬ hui ha leh jaˇ. Teˇ hk'awꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ jaˇ leh, teˇ geh cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ chehˇ. Nehˬ hk'awꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh sheˍ. Hk'aw suh ve juˇ luˬ hkawˇ, juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ laˇ. Ngaˬ chaw ve k'a mui hkawˇ, k'a mui chiˇ mvuh ve, yehˬ k'a hk'oˆ bon shiˍ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve naˍ baꞈ 423 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 423 maˬ awˬ lawn lonˉ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 ka nehˉ 1 te leh 5, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 ka nehˉ 35, 37, 39 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ veu laˇ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui LTS Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma Muˇ Raˍ k'awꞈ caˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 6 te leh 7. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, ca e yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˉ ceh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. jaˇ ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ shehˍ peuˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve a loˍ ceh tiˉ te taˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ, hk'awꞈ suhˍ gaˬ la peuˬ, veuꞈ chi hk'a chi leh chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ geh Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aw ha lehˬ te sheˍ. Shiˉ uiˍ tcuh g'a hk'aw tuˬ ve hk'awꞈ awˬ piˇ htaˇ ngaˬ hui g'a ponˬ la peuˬ. Ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˍ htaˇ g'a miˇ la peuˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ loˬ. Daꞈ ve kanˉ hk'aw ha lehˬ loˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ, hk'awꞈ suhˍ gaˬ la peuˬ, veuꞈ chi hk'a chi leh chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ geh Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aw ha lehˬ te sheˍ. Shiˉ uiˍ tcuh g'a hk'aw tuˬ ve, shu ve baˆ htaˇ nyi mawˬ puiˉ ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve g'a nuˇ kuiˬ htaˇ nyi sheˍ. Dawˇ law taˍ ve htaˇ ngaˬ htaꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi leh te sheˍ. Yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ, hk'awꞈ suhˍ gaˬ la peuˬ, veuꞈ chi hk'a chi leh chiˇ mvuh sheˍ. Teˇ geh Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aw ha lehˬ te sheˍ. Shiˉ uiˍ tcuh g'a hk'aw tuˬ ve. Ngaˬ hui hpu tanˇ chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, chaw moˍ lonˉ tuˬ leh k'a muiˬ liꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hkanˍ caˉ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ a ciˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tanˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ geh teˇ geh chiˇ aꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, Liꞈ hpu suhˉ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 322 hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 10. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ yeˬ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ yeˬ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ haˍ ve sha ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ htawˇ, hkeuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ htawˇ, peˍ ve pa ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ yeˬ chehˇ ve lehˬ, awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2025 hk'awꞈ, ha pa awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˍ ve awˉ lawˉ puiˉ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ peuˬ taˉ leh shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve 19 nyi hk'a tiꞈ g'a loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, awˉ lawˉ puiˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ keunˍ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, g'a k'oˆ yaꞈ, g'a yaw yaꞈ, g'a te yaꞈ, g'a nyi yaꞈ, g'a dawˇ yaꞈ taˍ ve, g'a k'ai g'a laˬ yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, a ciˉ ha k'aˉ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon a pa taw leh beh taˍ faˉ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ laˇ ve awˬ hk'awꞈ, awˬ ha pa awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ hpehꞈ ve hk'e, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a loꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ pawˆ daꞈ hk'awꞈ caˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo aˉ nyi ve awˬ yanˇ hpaw pawehˇ te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ geh hpawnˬ poˆ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve shawˉ pawˍ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ hpawnˬ poˆ a leh pawehˇ te ve, taˍ uiˍ yawˆ yan ve, awˬ liˇ te ve, awˬ liˇ peu ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'aˬ te chi venˇ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hui law k'o kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, laˬ tuˬ ve 29 nyi ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ liˇ peu ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ sheh tsuhˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ geh hk'awꞈ caˇ caˇ pawehˇ te ve eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Gu taˍ hehnˇ taˍ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu chaw ceuˬ buˇ shaˆ aˉ naˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e, shu htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, shu htaꞈ maˇ shuˍ ve a hkaw-anˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ yehˬ le le teˇ bvuhꞈ le le awˬ hk'oˆ lo htaiˍ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh awˬ bon te laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve hk'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htawˇ nawˬ hk'aˇ suh toˇ k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve haˉ hpawˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui awˬ pon yeˬ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taꞈ yehˬ lehˬ nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ daꞈ leh, awˬ k'awˉ jeˬ kaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ law ve hk'e le, awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ shuiˉ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve, ngaˬ ma mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, te lo cuˆ awˬ piˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, chaw piˍ chaw suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˍ k'awꞈ pa leh, awˬ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ k'ai ve hk'e le, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ nyi ma gu chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon oˉ bon naˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, Ngaˬ hui laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hpawˇ chaw awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ga gu taˉ ve kanˉ piˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ ji k'awꞈ hto daꞈ chehˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ yawˇ yan ve hk'aw chehˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui nehˬ siˉ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chiˇ nyi kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ law lo laˇ-oˬ. Nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve lehˬ, chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha maˇ paˇ k'o, hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ law. Chi pa taw leh ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ma te taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ, aˉ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ zuhꞈ hpaw daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto ji taˉ peuˬ. Piˇ k'ai taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aw leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ peuˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ceh tiˉ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi cawˬ committee awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh, hk'a dehꞈ dawˇ hk'a piˇ laˇ ve, hk'a dehꞈ awˬ awˇ laˇ ve, hk'a dehꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ bon chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve hk'e le, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ nyi leh nawˬ te tcuh laˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ a ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a chehˇ ve lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a 186 yehˬ ve teˇ voꞈ le le ve awˬ ci awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, G'uiˬsha tawˇ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa htawˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh yehˬ k'a g'a taˍ k'ai htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ law laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo na g'a daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˇ leh, ka tiꞈ yeˬ k'ai g'a ve nawˬ te taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hui jaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'aꞈ lo k'ai peuˬ leh na, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ nyi ma awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma k'a suh chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teh taˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Leuˉ leh bvuhˆ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ te chi ti lo kaꞈ vuiˬ sha jaˇ leh vuiˬ g'a leh yehˇ g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ pehˇ jaˇ peuˬ law. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ maˇ g'a hehˆ dawˬ laˇ tuˬ, maˇ g'a hu zuhˇ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh 2024 hk'awꞈ, liꞈ hiˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˍ ve hk'e, 2024, 2025 te leh 2026 hk'awꞈ ve liꞈ hiˆ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a loꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ aꞈ tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ hpu taˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ dawˇ nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve chiˇ aꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ suhˉ hpawˇ lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon teˇ htaiˍ k'awꞈ hiˆ tuˬ awˬ pon nyi ma gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ maw maw entrance liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ ma nawˬ laˇ yehˬ miˇ kaꞈ yawˇ k'ai k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ Hkehˉ riˍ yuˬ law k'o, laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˬ hk'aw lo MICT lo g'uiˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ hpeꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. yawˇ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve law k'o, henˇ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca chehˇ ve a pa a miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a jehˇ taˍ law. Laꞈ nyi teˇ shiˉ k'o shiˉ tawˆ teˇ nyi a te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ chaw yehˬ k'ai ve, cuˬ shiˍ k'ai ve, liꞈ g'aw kuiˬ lo k'ai ve htaꞈ taˍ leh, hehˉ paˍ liꞈ henˇ ve, htaiˇ liꞈ henˇ ve, kaˇ laˇ liꞈ henˇ ve maˇ g'a ceh. Yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ laˇ lawˉ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ g'a te leh, yawˇ hui henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ, shiˍ g'a tuˬ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa e dawˇ law chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve mvuhˇ co kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve a pa teˇ ma awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ yaꞈ pawehˇ te tuˬ ve awˬ pon kaꞈ gu ehˉ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'e le, awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, chi kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. G'a maˍ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma awˬ g'aˇ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ law piˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui pa maˇ maˇ nawˇ de Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˍ tanˬ kawˍ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la chehˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ hehnˇ chaweh uiˍ chaweh mvuh taˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ htawˇ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ nyi mawˬ laˇ leh, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ ehˉ teˇ cuˬ kaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, oˇ kaˬ lo mawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon hoˉ naˬ teˇ hpaˍ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ yawˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve hk'aw lo, hk'a dehꞈ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ pawˆ awˬ kui cawˬ ve hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ te ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh pehˬ caˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ, g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui naꞈ uˉ lawˬ htawˇ kaꞈ saˍ laꞈ Peˍtruˆ yehˬ k'a htaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'a te laˬ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve law. G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'a-oˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la peuˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e le, cawˬ taˍ sheˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yaˇ shiˉ yaˇ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, saˍ laꞈ Peˍtruˆ teˇ ca g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve k'oˆ maˇ k'oˆ, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti lo laˬ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw leh maˍ piˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ma lehˬ, teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ maˇ heˆ lawˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ htaꞈ uˉ kuiˬ tcuhˉ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve, cuˬ shiˍ hk'a dehꞈ henˇ tcuh chehˇ ve, ga piˇ chehˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ leh saˍ laꞈ ma na juˬ viˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ hoˉ te leh hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hpaˇ bawˬ daꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ tcuhˉ teˇ jaw leh mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, teˇ chi teˇ naˍ riˍ hk'a te kaˆ jaˇ ve yoˬ. Kuˇ jaˇ ve awˬ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma hpehꞈ la chehˇ le. Awˬ caˆ g'aˇ hteꞈ naˬ chehˇ ve, hk'awꞈ hk'awꞈ naˬ ve, nuˇ g'uiˬ sho ve, oˉ k'oˍ naˬ ve, awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˬ ve htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ ve, naˍ lawˇ teˇ cawˇ ciˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ htaˇ, lehˬ ve a hkaw-anˬ awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, naˬ bon awˬ haiˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ, tawˍ naˬ hkanˍ gaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo paw nyi paw haˉ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ meh hteꞈ leh yuˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Shaˍ loˉ Heˇnaˍriˍ leh Shaˍ ma Deˍboˇraˍ miˇ ve yaˇ paˍ, yaˇ paˍ Neˍzeˍlaˆ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ chi hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve paw nyi htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ. Teˇ chi hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yaˇ paˍ Neˍzeˍlaˆ bon viˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ piˇ ve, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve, caꞈ piˇ taw piˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a te piˇ chehˇ ve awˬ hawˉ lo kaꞈ, uiˍ la daꞈ la leh chaw ngaw te puiˉ ve maˍ sha ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh teˇ nyi k'o awˬ pa awˬ e hk'e le G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve awˬ hawehˬ ehˉ bon viˉ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ pi teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo g'a chehˇ taˍ htaˇ, k'ai ve laˬ ve tuˇ ve yeˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ paˍ bon viˉ neˇ zeˬ laˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 11 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, suhˍ nawˬ hk'a lo chehˇ ve yaˇ paˍ Zeˍhpaˍniˆ yoˬ law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve 17 nyi yoˬ law k'o, ponˬ taˍ ve 17 nyi htaˇ teˇ a shaꞈ k'awˇ hk'awꞈ biˇ taˍ peuˬ ve law. K'awˇ hk'awꞈ biˇ la ve yaˇ paˍ Zeˍhpaˍniˆ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ puˍ awˬ pi haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo yawˇ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi hpiˆ tehˆ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ lehˉ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ kaˬ lo awˬ chawˇ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a leh, shinˉ nyi htaˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, laˬ tuˬ ve uiˍ la ve teˇ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ geh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, k'awˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 10 hk'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ paˍ Zeˍhpaˍniˆ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve 2022 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ 21 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve yaˇ miˇ naˍ veˆ bon awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hpawˇ lo caˉ daꞈ leh teˇ chi taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ taˇ peuˬ. Chi teˇ hkui ve law k'o yawˇ Yangon MIT lo hpaw taˍ ve Liberal Arts Program awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Henˇ ve hk'e le cuˇ yiˍ kaꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon thesis kaꞈ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, yaˇ miˇ naˍ veˆ bon geh teˇ geh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Bawˬ la ve 21 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leh g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 22 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve hkui peˍ teˇ peˍ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ liꞈ g'a bvuhꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˇ nyi leh awˬ hk'e loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ pawˍ gaˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ teˇ k'oˆ hk'a dehꞈ te tawˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ naˍ veˆ bon awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ yawˇ ve awˬ e shaˍ laꞈ ma Cherry G'uiˇ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ maˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve liˇ hpehˆ naˍ pa taw leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le hpehꞈ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ g'awˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cheꞈ naˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve yoˬ. Juˇ k'o teˇ hkui g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ ceh tiˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, ha k'aˉ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi liˇ hpehˆ naˍ pa taw leh, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ, nawˬ ve yaˇ miˇ shaˍ laꞈ ma Cherry G'uiˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaiˍ piˇ lawˇ piˇ leh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ naˆ yeˬ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ, yehˬ k'a kanˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ laˇ naˍ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui awˬ meh hteꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ biˇ laˬ daˆ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ la ve law. Suhˍ hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ hu uiˍ piˇ ve, caꞈ piˇ taw piˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca piˇ ve, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yaˇ paˍ biˇ laˬ daˆ suhˍ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh hiˉ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha leh uiˍ daꞈ piˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te shehˍ ma ngaˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ peunˍ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e le, awˬ k'awˇ ji kaꞈ daꞈ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ peunˍ taˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ g'a ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ve oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, k'ai ve laˬ ve, toˇ ve yeˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ taˍ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 275 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 275 maˬ, yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ca mawˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma na shiˉ bon maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ti mi shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Ti mi shehˍ hpaˇ oˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ ve ti mi jaˇ lo cawˬ ve lawˬ k'aˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ jaˇ lo haˉ pui shiˍ, daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ g'awˇ leh, aˉ hk'aw lo hpui law hk'oˆ lo teh taˍ ve ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˉ shiˍ teˇ shiˍ g'a k'o, yehˬ teˇ yehˬ vuiˬ g'a ve yoˬ. Shehˉ shiˍ nyiˇ shehˆ shiˍ awˇ ngaˇ shiˍ hk'e g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ti mi shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Lawˇ pfuhˍ chi k'oˆ ve shehˆ shiˍ teˇ shiˍ g'a k'o hk'e yehˬ te g'a ve, nyi nyi awˇ ngaˇ shiˍ hk'e g'a k'o hk'e, htawnˍ ma kaꞈ chaw hpehꞈ ve a shaꞈ te mehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yawˇ dawˇ nyi ve chi k'o, dawˇ nyi dawˇ nyi leh awˬ hk'e, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ htawnˍ ma dawˇ nyi le. Lawˇ pfuhˍ k'oˆ ve hk'e yoˬ law. Liꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˆ shiˍ hk'e hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ heˆ le. Seˍ daꞈ law. Hk'awꞈ g'a tuˬ le, yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Shehˆ shiˍ oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ naꞈ htaˇ cawˬ ve ti mi oˇ ve aꞈ, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ haw kuiˬ aˉ leh, ti mi hawˇ g'a ve hpu oˇ ve aꞈ yuˬ chiˇ veu leh awˬ hk'e, yaꞈ k'aw tawˆ e ve ceˇ. Htawnˍ ma te tuˬ leh k'o shehˆ shiˍ ca tawˆ e ve naˉ, teˇ viˇ tawˆ e teˇ viˇ loꞈ e te leh shehˆ shiˍ g'a ca kaꞈ, yawˇ heuˆ gaˇ ve shehˆ shiˍ chi teˇ kaꞈ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ yawˇ ti mi hawˇ g'a ve pehˬ shaˍ oˇ ve kaꞈ peu-e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shehˆ shiˍ ca chehˇ ve teˇ yanˇ shehˆ shiˍ oˇ ve maˇ g'a ve pa taw nyi ma luˬ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ haw kuiˬ piˇ aˉ ve ti mi shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ti mi shehˍ hpaˇ oˇ ve awˬ ti mi oˇ ve aꞈ k'awꞈ g'a vuiˬ vuiˬ hui g'a ve naˉ. Vuiˬ g'a ve hk'e le, ti mi jaˇ law cawˬ ve yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ law cawˬ ve haˉ pui shiˍ ehˉ daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ g'aˇ. Teˇ naꞈ htaˇ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ ve ti mi shehˍ hpaˇ hk'e le yawˇ kaꞈ g'awˇ laˇ leh oˇ yawˇ ve aˉ hk'aw lo hpeu lawˇ g'uˇ suhˍ hk'oˆ lo teh taˍ ve chi k'o, teˇ nyi k'o nyiˇ shehˆ shiˍ nyiˇ shehˆ shiˍ g'awˇ laˇ leh daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lawˇ pfuhˍ chi k'awꞈ tawˆ la ve chi k'o, oˇ nawˬ chaw chehˇ a law le yoˬ. G'uˇ suhˍ htaˇ ve ti mi shehˍ hpaˇ aˬ, yawˇ ve ti mi chi ngaˬ hawˇ kaˉ la pa taw yawˇ hpu pfuhˇ leh awˬ hk'e shehˆ shiˍ nawˬ k'oˆ maˍ piˇ ve shehˆ shiˍ awˬ lawn te leh hawˇ shehˆ shiˍ ca k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh suh k'oˆ paˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ teˇ k'o ti mi chi aꞈ k'awꞈ vuiˬ g'a leh k'awꞈ te caˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ nawˬ chi hpeu lawˇ hk'oˆ teh ve awˬ chi haˉ pui shiˍ chi teˇ g'uiˬ meh daꞈ jaˇ k'oˆ ma hk'aw g'a ve le k'oˆ piˇ ve ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ ti mi shehˍ hpaˇ oˇ ve hpaˇ g'awˇ teh aˉ laˇ ve hk'e le ngaˬ kaꞈ oˇ ngaˬ ti mi jaˇ lo cawˬ ve haˉ lawˬ k'aˉ jaˇ lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ g'awˇ leh hpuˇ a ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lawˇ pfuhˍ chi yuˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ law ceˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˆ shiˍ naˉ. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ, lawˇ pfuhˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve lawˇ pfuhˍ chi, oˇ nawˬ yuˬ teh ve lawˬ k'aˉ jaˇ lo g'awˇ laˇ ve haˉ pui shiˍ maˇ heˆ law vaˬ, shehˆ shiˍ tehꞈ teh ve law vaˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hpuˇ a ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ hk'e le nyi sha jaˇ ve shehˆ shiˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ g'a keunˍ ve law. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ htaˇ, yawˇ ti mi jaˇ lo cawˬ ve lawˬ k'aˉ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˆ haˉ pui shiˍ tehꞈ dawˇ leh yawˇ g'awˇ hpuˇ a ve chi kaꞈ shehˆ shiˍ hpehꞈ law vaˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ti mi shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, ca hk'a hpfuhˇ e law vaˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha ngaˬ g'a keunˍ ve awˬ bon chi ti mi chi ve teˇ peˇ aꞈ pa taw law k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ hkuˇ e yeˇ piˇ laˇ ve, a hkaw aꞈ piˇ laˇ ve, lehˬ hpaw a laˇ ve, yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ a laˇ ve mehˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ a laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve awˬ daꞈ leh hk'aˬ ve awˬ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ a hkuˇ e yeˇ piˇ a laˇ ve leuˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma co ha, ngaˬ hui ve aˬ yawˬ teˇ hpaˍ teˇ geh suh si a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Nawˬ hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ na, hk'aˬ ve cawˇ ve le, hk'aˬ ve maˇ cawˇ ve le, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha chi chaw yaˇ chi ve taˇ te mehˍ, chi ve taˇ caˇ mehˍ, chaw taˇ k'ai mehˍ, oˇ hk'e a shaꞈ taˇ te mehˍ k'oˆ leh tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a cawˬ ceˇ. တားမြစ်ထားသောအရာ le. Chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teh a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, hpaw a laˇ tuˬ ve naˉ, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, hk'aˬ ve cawˇ ve le, hk'aˬ ve maˇ cawˇ ve le k'oˆ ve chi le, nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaw a laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ nyi puiˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ shuˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca hpuˇ la puiˉ a tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve k'o k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon shehˍ hpaˇ hk'a suh k'ai. Ngaˬ hui htawnˍ ma teˇ ceuˬ te k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi gu ve maˇ k'oˆ, dawˇ nyi ve maˇ k'oˆ, taˍ ve maˇ k'oˆ, leh awˬ hk'aˇ gu ve maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ yanˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo cuˇ caˇ leh te g'a nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ taˍ law. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve peuˬ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon chi, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma teˇ ceuˬ chi daꞈ ve le, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha tawˍ laˇ ve le k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, G'uiˬsha hkawꞈ nyi hpanˍ leh suhˍ nyi teˇ nyi g'a jehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ te peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh chaw yaˇ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha chi a shaꞈ htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve chaw yaˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve lehˬ, htawnˍ ma k'oˆ leh k'o good, daꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te hpanˍ ve pa taw leh, yawˇ te hpanˍ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ ma chi, iˉ leuˉ leh k'o, Eˍdenˍ hko daꞈ jaˇ. Chaw yaˇ te hpanˍ leh Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve Aˍdanˍ leh Iˉvaꞈ teˇ ca k'o a, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ a ve law, tawˍ piˇ a ve law. Hko chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ caˇ hpehꞈ awˬ meh. Hko k'awˇ jeˬ lo cawˬ ve awˬ cehˬ ve iˉ shiˍ lehˬ, taˇ caˇ mehˍ. Htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ mehˍ. Htawˇ kaꞈ htawˇ leh caˇ ve teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ ve mehˍ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha chi chi hk'e te tawˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh vuiˬ chi yaˇ miˇ ma Iˉvaꞈ geh laˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi maˇ cawˇ mehˍ. Nawˬ hui caˇ nyi iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ leh caˇ nyi mehˆ shiˍ kaꞈ hpaw la leh G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve, chi pa taw nawˬ hui htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Leh vuiˬ chi Iˉvaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, beˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉvaꞈ lehˬ a shu hkawˇ na le. Teˇ naꞈ htaˇ ve G'uiˬsha tawˍ ve htaꞈ ponˬ leuˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve vuiˬ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ shiˍ htaꞈ shaˉ leh caˇ ve yoˬ. Caˇ ve hk'e le yawˇ ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ cuˇ yiˍ teˇ k'o cawˬ la tuˬ yoˬ. Meh teˇ k'o hpaw la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ k'awꞈ hpaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ taw jaˇ yaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, a laˬ maˇ nawˬ hpaꞈ k'awꞈ tawˇ shaˇ leh tawˇ nehˇ leh awˬ hk'e hpaw vaꞈ ve law. G'uiˬsha laˬ ve yoˬ. Hk'aˬ k'ai-o le chaw yaˇ-oˬ, nawˬ hui nehˬ hk'aˬ k'ai-o le k'oˆ ve G'uiˬsha g'aꞈ ca la ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉvaꞈ leh Aˍdanˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉvaꞈ dawˇ ve ceˇ, G'uiˬsha chi taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma htawˇ taˇ htawˇ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ la k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ heˆ k'oˆ leh yawˇ dawˇ nyi leh, teˇ peu-eˬ g'a caˇ heuˆ ve oˇ ve venˇbaˆ chi awˬ, G'uiˬsha tawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve chiˇ maw maw g'a caˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ k'o taˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ daꞈ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aꞈ tawˇ piˇ ve k'oˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ. Chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve htaꞈ lehˬ awˬ ponˬ awˬ leuˉ te leh chaw yaˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ te leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ daꞈ ve Aˍdanˍ leh Iˉvaꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, chaw hkawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, chaw yaˇ chi chi hk'e le hpehꞈ la puiˉ a lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ vuiˇ daꞈ awˬ bon htaꞈ g'a vuiˇ puiˉ a lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn puiˉ teˇ maˬ g'a mawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ chi chaw yaˇ yoˬ lawˬ. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma tawˍ tsuhˇ piˇ a leh na, yawˇ ve awˬ lawn a ngeh chi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˉ lawˉ puiˉ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, Saˍmo-eˍlaˆ a cuˇ leh hk'e naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh, lehˬ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leh tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ fawˉ ve mehˍ ve g'aˇ hteꞈ nyiˇ tiˍ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve chehˇ ve Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ pa taw yoˬ. Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi ciˍ yanˍ piˇ tuˬ awˬ pon a shu htaꞈ leuˆ yuˬ leh k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ chi teˇ hkui tu leh Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ ca tawˍ naꞈ ca bawˆ e loˬ. Ngaˬ teˇ ceuˬ shaˍ laˇ ceˇ. Ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo g'a tuˬ ve mawˇ teˇ g'uiˬ mawˬ tuˬ ve mawˇ teˇ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ piˇ-a. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ nuˇ yawˬ kaˬ laˬ oˇ piˉ laꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ ceuˬ taˇ teh taˇ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ taˆ k'oˆ ce. Chaw G'uiˬsha awˬ hk'a gu naˉ tawˍ ve mehˍ le. Taˇ yuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, te luˬ te sheˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Aˍmaˍlehˆ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ca bawˆ e tehꞈ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ a nyi ve teˇ yanˇ naˇ, te leh venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ kuˬ hpoˆ leh nyi leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ 20,000 g'aˇ cawˬ law ceˇ. Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ 10,000 g'aˇ cawˬ law ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ce Haˍviˉlaꞈ venˇ lo te leh awˬ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh, Shuˉraˆ venˇ hk'a gaˬ canˇ paˍ htaꞈ ca bawˆ e ve yoˬ. G'aˇ ve law le. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a pa taw g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ taw teˇ taw gaˬ laˇ ve htaˇ, Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ Aˍgaˆ htaꞈ hpeh g'a ve, Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ Aˍgaˆ htaꞈ hpeh g'a ve hk'a shuˍ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ k'o k'awꞈ ponˬ piˇ a ve, teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha shaˍ ve chi hk'e mehˍ law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui geh lo g'a taˍ ve Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve law ceˇ. Yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ te luˬ aˉ piˇ leh, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te hpehꞈ tawˆ la le. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Ngaˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve chi yaꞈ jaˇ awˬ lawn. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw leh, ngaˬ te luˬ te sheˆ mehˍ k'oˆ piˇ a kaꞈ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ hpeh veu laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, lehˬ yawˇ hui ve g'a taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve k'o k'awꞈ yuˬ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ ve chaw, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ tawˍ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve law, ponˬ leuˉ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve k'oˆ ve yaꞈ jaˇ ponˬ law k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ caˇ leh g'aw k'ai nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ k'o daꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Lehˬ awˬ kaˍ awˬ nyi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh leuˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve tawˍ haꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te pa taw leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ leh meuˇ lehˬ suh ve kaꞈ maˇ suh daꞈ lehˬ, maˇ suh maˇ k'aw te leh awˬ hk'e nyi ma maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a suh taˍ ve law. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ law k'o kaꞈ, suh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon suh daꞈ ve awˬ hk'aˇ lo maˇ suh k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve kaꞈ G'uiˬsha tawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shu le k'oˆ k'o, chi kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law. G'uiˬsha tawˍ ve cawˬ ve yawˇ kaꞈ, oˇ ve chaw teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo ve Daˍviˆ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ lawˬ ve hk'e le nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve, shaꞈ uiˍ la ve, shaˍ maˇ la ve, paw sha la ve, awˬ meh bvuhˬ la ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve tehꞈ 11, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi sheˍ. Buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ ve hk'e le, leuˉ leh k'o kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, Hiˉtiˆ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw, Ziˉdonˍ chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ heuˆ ve ceˇ. Oˇ teˇ ceuˬ yawˇ G'uiˬsha taˇ heuˆ mehˍ k'oˆ leh tawˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law. Taˇ heuˆ. Chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ taˇ heuˆ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, laˬ laˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ heuˆ a ve chi awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ leh hk'e, awˬ miˇ ma uiˍ k'o kaꞈ awˬ miˇ ma law 700 g'aˇ, awˬ miˇ ma e k'o 300 g'aˇ, paw k'awꞈ 100 g'aˇ k'awꞈ heuˆ te a piˇ ve G'uiˬsha chi a loˬ beuꞈ jaˇ mehˍ teˇ pawˆ le. Sawˉlaꞈmonˍ a beuꞈ jaˇ. Oˇ ve k'o kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi, yaˇ miˇ ma oˇ teˇ hpaˍ chi, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha g'aˇ va leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh paw sha jaˇ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ htawˇ, chi teˇ hkui lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ heuˆ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha chiˇ baˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi chi hk'e te ve ceˇ. A htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ a shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. A htoꞈ ma te le, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˬ pa Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha ka tiꞈ maˇ yeˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, Ziˉdonˍ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve Aˍshaˍdaˍrehˆ G'uiˬsha ma, Aˍmoˍ chaw ceuˬ ve Miˉlaꞈgoˍ G'uiˬsha ma, a laˬ, Le Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve Mawˇbaˆ chaw ceuˬ ve Hkeˍmuˇshaˆ g'uiˬsha shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ ti chi te lo yaˇ miˇ ma hk'aˬ chehˇ k'o, chaw yawˇ ve awˬ miˇ ma chehˇ kuiˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ teh leh awˬ hk'e le oˉ k'oˍ pui ve chi G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh nyiˇ pawˆ laˬ ve, Nawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ taˇ peuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ ve hkawˇ maˇ na lawˬ. Yaꞈ nyi k'o, nawˬ ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ-a ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh daꞈ leh paw sha la kaꞈ, nawˬ ngaˬ chiˇ baˬ taˉ leh ve yaꞈ nyi ngaˬ nyi ma zuhˆ jaˇ. G'uiˬsha jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh laˬ leh tawˇ yaw piˇ ve ceˇ. Le, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ lonˉ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ laꞈ sha hk'aw lo ngaˬ piˇ-a leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi ve nawˬ laꞈ sha hk'aw lo ngaˬ yuˬ tawˆ leh, awˬ nu ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sha hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ, chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa Daˍviˆ mehˇ hpfuhˇ k'awꞈ nyi leh, chi teˇ hkui teˇ k'o maˇ te sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ awˬ co-e gaˬ laˇ k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ awˬ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ te leh ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ cawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, vuiˇ kuiˬ lo chi maw maw taˇ ca. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ve ti mi shehˍ hpaˇ hk'e nawˬ awˬ paˇ lo ceh G'uiˬsha gu ve awˬ bon cawˬ ve, awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve chi nawˬ g'a keunˍ ve maˇ g'a keunˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ hk'oˆ lo tiˉ cawˬ le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha hpaw a laˇ ve mehˍ yehˬ miˉ le. Nawˬ k'ai nyi daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a dawˇ nyi tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ nyi nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, suhˆ tehˉ k'o te leh yehˬ miˉ hk'e te leh hoˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hpaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ chi oˇ ve aꞈ te leh pawˆ tawˆ e leh hk'e yehˬ miˉ hpaw leh tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ Iˉvaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ ve, tawˇ hkawˇ maˇ na. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, taˇ yuˬ, te luˬ piˇ-a k'oˆ ve htaꞈ maˇ na. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na k'awꞈ yuˬ chiˇ laˇ ve, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ sheˍ maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'e taw taw awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve bon shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ, awˬ nu ve yaˇ miˇ ma chi ma ma heuˆ hpawˇ leh awˬ nu ve chaw ceuˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˬ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ teh la ve, shaˉ hoꞈ aꞈ oˉ k'oˍ taˇ peu, G'uiˬsha tawˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na, shaˉ hoꞈ oˇ ve oˉ k'oˍ peu leh, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a hpfuhˆ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, dawˇ nyi a nyi. Ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve a laˇ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ biˇ k'oˆ ve Sawˉmuˆeˍ liꞈ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a pfuhˇ taˉ ve, g'a veuꞈ deh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la tehꞈ yawˇ chi hk'e te chiˇ mvuh ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ leh loꞈ la ve teˇ tiˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nyi awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui meuˇ ciˉ tuˬ nehˬ kaꞈ ce lonˉ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ tuˬ ve, pawehˇ te tuˬ ve, aˬ laˬ kanˍ saˇ mehˆ teˇ hpaˍ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ gu chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ liˇ peu tuˬ ve, awˬ suhˉ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a gu chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Taˇ caˇ mehˍ, taˇ dawˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw taˇ yuˬ keu mehˍ, taˇ dawˬ keu mehˍ. Le, G'uiˬsha maˇ shiˍ teˇ pawehˇ ca dawˬ a shaˍ. Chi ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawehˇ taˇ dawˬ heuˆ ve, teˇ pawehˇ maˇ na ve chi, Iˉvaꞈ leh Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ leh meuˇ ciˍ yanˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a suh taˍ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve aˉ yaˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ piˇ ve, chi ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon shehˍ hpaˇ a shu le. G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yiˍ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, a sho-eˬ htaˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'aˬ ma cawˬ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo gu teh taˍ ve venˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, yawˇ k'ai tuˬ ve teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw, maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu taˍ ve pa taw leh yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve law. Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ, Kaˍiˉnaˆ geh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ la ve awˉ lawˉ peuˬ ve 10 pun teˇ pun, 10 hkeh teˇ hkeh ve yawˬ ehˉ yuˬ leh G'uiˬsha tanˇ piˇ ve le. Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ Aˍbeˍlaˆ ve G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Saˍraˆ a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve a laˇ. Mawˇ jaˇ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ shiˉ awˬ ka yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. A shaꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve maˇ heˆ laˇ. A sho-eˬ htaˇ teˇ paˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve nyi ma, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw nyi hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ 11 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha kawˍ taˍ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve le, ca nawˬ ha pa teˇ nyi teˇ k'o taˍ laˬ chehˇ ve naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ chehˇ ve, 19 nyi ve hkui piˍ 19 piˍ gaˬ-oˬ. Laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha aꞈ poˍ leuˉ leh a shu ve a loˍ te leh k'ai tuˬ ve leh naˍ, le, oˇ hk'e yoˬ law k'o hk'e, a sheh htaˇ teˇ naˍ htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ve chaw shehˆ g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ k'o tanˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ laˇ ve bon shehˍ hpaˇ a loˍ hk'aˇ suh maˇ te pa taw leh, laˬ tuˬ ve awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te shuˉ tuˬ le k'oˆ ve teˇ k'o, a shu hk'e k'awꞈ leuˇ yuˬ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ chi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui te taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ piˍ hk'aˇ tiˉ vuiˬ deh chehˇ sheˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, pehˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, hk'awˇ deˇ ve, nyi ma uiˍ ve leh deuˉ ehˍ sha ehˍ te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te chehˇ tuˬ sheˍ ve heˆ tehꞈ dawˇ ve. A shu dawˇ haˍ leh k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ dawˇ haˍ ve ceˇ. Ponˬ laˬ ve hk'awꞈ piˍ htaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui k'awꞈ te chehˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve, a shu dawˇ haˍ leh k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ dawˇ haˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ cawˬ le. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ cawˬ g'a baˬ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ veuꞈ deh k'ai tuˬ le, awˬ suhˉ teˇ veuꞈ deh k'oˆ ve, yawˇ cawˬ Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, chi teˇ hkui kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ceˇ. Awˬ piˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve, sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ ve, taˇ yuˬ loꞈ laˇ mehˍ awˬ piˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'o, nyi ma awˬ piˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ taˉ. Awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ yuˬ laˇ ce hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˉ g'a yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ a shu ve a loˍ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e g'a te laˬ taˇ htawˇ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha ngaˬ chiˇ baˬ laˇ awˬ lawn, G'uiˬsha ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ leh nyi ma taˇ luˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha gu a ceˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'oˆ ve law le, awˬ suhˉ chi ve chaw a shu awˬ pon leh k'o, nawˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hpfuhˇ hpfuhˇ taˇ nyi le, ngaˬ hui awˬ paˇ lo G'uiˬsha gu a ve cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaiˍ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ te puiˉ k'o te puiˉ ve hk'e le, coˇ caˇ k'o coˇ caˇ ve hk'e le kanˉ te leh, yaꞈ nyi a shaꞈ hu lawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ maˇ heˆ laˇ. Le chi pa taw leh, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a yuˬ k'ai tuˬ ve, g'a veuꞈ deh k'ai tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teh a laˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve cawˇ ve le, hk'aˬ ve maˇ cawˇ le, hk'aˬ ve daꞈ ve le, hk'aˬ ve maˇ daꞈ le, nawˬ dawˇ nyi leh veuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ leh, cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ veuꞈ yuˬ baˬ taˇ yoˬ. Chiˇ baˬ taˇ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve htaꞈ maˇ na ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ k'o taˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ shuˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, yaꞈ nyi 19 nyi ve awˬ nyi aꞈ te leh, la tuˬ ve hk'awꞈ tcuh ha peh ve le awˬ nyi awˬ haˉ chiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw awˬ suhˉ ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ piˍ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ leh, awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh leh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai a veuˬ tehꞈ chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon shehˍ hpaˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai a veuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh lawˬ, Jawˇ mawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ ha k'a jiˇ laˇ. Oˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ ve ka te peuˬ. Yawˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw ve hk'a peu-eˬ k'o yawˇ hui peuˬ chehˇ leh awˬ bon naˍ chehˇ. Ngaˬ hui ve yawˇ ha shaˍ chehˇ ve yawˇ ve yaˇ. Oˬ, yawˇ htaꞈ ca tawˇ laˇ tcuh teˇ nyi le teˇ ha le le. G'uiˬsha ha htaꞈ g'a ha shaˍ laˇ chehˇ. Yawˇ te laˇ peuˬ ve bon ceuˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ. Kanˇ paˆ uiˍ ha pehˇ uiˍ Jawˇ mawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui laˇ htaˇ, oˬ, ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chiˇ mvuh ve ngaˬ hui ve awˬ veuˬ g'a pfuhˇ laˇ G'uiˬsha. Ngaˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ kuiˬ hk'oˆ bon laˇ, caˇ paˍ laˇ shehˍ hk'aw bon laˇ suh ve a hui ha lawˬ hk'oˆ hk'aw shehˍ bon laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lo teˇ geh hpaw chiˇ mvuh. Nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ chiˇ mvuh lo Yeˍhoˍvaˆ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chiˇ mvuh. G'uiˬsha meuˇ meuˇ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ shiˍ laˇ ve, G'uiˬsha daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh hpaw chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ la peuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo gaˬ la peuˬ ve ceˇ caˬ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hkawˇ htehˆ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caꞈ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ peuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve geh teˇ geh daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve shaˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ jehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'aˇ mvuh le naˍ baꞈ 287 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'aˇ mvuh le naˍ baꞈ 287 maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Aˍdreˍ geh teˇ geh ngaˬ hui bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo tawˆ k'ai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 287 maˬ mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tu leh htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ ba G'uiˬsha geh lo ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ve gawˬ lehꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ve shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'a peu jaˇ ve awˬ lawn g'a hteˇ kuˬ leh chiˇ mvuh.